أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Alor Allah donn nou tawfik ki mwa, ki zot tou ki la, mem dan nou lakaz, mem dan ninport kot nou gagn dawat pou al gagn mehfil, nou fer mie posib ki nou resi donn nou prezans pou nou gagn enn tigit neki dan nou liv. Amin, soumma amin. La nou invit nou frer, Bhai Resat Sheikh Hossain, pou fer enn mankabat lor Ghaus, Sarkar Ghaus Azam. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلام عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلام عليك يا حبيب الله. سرکار غوث اعظم، سرکار غوث اعظم، نظر کرم خدا را میری خالی جھولی بھر دو، میں فقیر ہوں تمہارا، میں فقیر ہوں تمہارا۔ سرکار غوث اعظم، سرکار فقیر ہوں تمہارا، میں فقیر ہوں تمہارا۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه. سب کا کوئی نہ کوئی دنیا میں آسرا ہے۔ Sa se dastour dunya sa. Kan nou dan taklif, nou galoupe, bay, ou pa konn entel, ou pa konn enn lapolis la, li fek fer mwa enn papie la. Tir sa kes la enn kou. Ou pa konn tel minis, mo fer demars pou koumadir mo zanfan gagn travay. Alor nou touzour insan, nou dan zafer pou trape enn soz dan nou lame, kouma nou dir, ninport kan taklif la vinn devan nou, nou nek sap ladan. Me zordi nou tou nou vinn la, nou vinn fer ibadat. Non, nou vinn lir, nou vinn fer ibadat pou gagn sawab. Selman zordi mwa mo dir, nou tou nou al fer enn gouna, avek ki nou pou gagn sawab? Hasad, zalouzi, enn gouna sa. Zordi nou tou, nou al fer sa gouna la, parski nou kre sa zalouzi la dan nou leker. Dan sa mehfil la, ena boukou nou bann frer, nou bann ser, ki'nn resi al dan sa bann plas kot Khwaja Gharib Nawaz pe repoze. Nou gagn zalouzi, parski kifer, ey Allah, kan nou si nou pou gagn sa dawat la pou nou resi prezant nou devan Khwaja so darbar, pou nou tal nou lame kouma enn fakir pou dimann li kelke soz pou nou. Alor fer sa hasad la dan nou leker, ey Allah, si zordi ou'nn anvoy otan banda, otan bandi, parey kouma nou frer ki pe asiz parmi nou, Bhai Ali Nankou, ki souvan defwa li amenn bann dimoun, nou zalou. Kifer Allah donn li sa lokazion la, nou, nou pa ankor gagne? Nou dir li, ey, Bhai Ali Nankou, nou fer enn request avek li zordi, kan li prezant devan darbar Khwaja Gharib Nawaz, pa bliye nou, bann gounegar, bann fakir. Dir Khwaja Sahab, nou osi nou pe atann kan nou pou vinn laba. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kouboul sa mehfil la, sa program la dan so bargah. Tou struggle ki ena, tou zefor ki ena, direkteman, indirekteman, materyelman, fizikman, finansierman, tou selwi ki'nn ede pou fer sa mehfil la vinn zisk la. Avek nou labous, avek nou zorey, avek nou lespri, seki nou pe partisip dan sa mehfil la, Allah Ta'ala fer tou sa partisipasion la kouboul dan so bargah. E tou selwi, petet seki inn dir mwa 21st Annual Urs Sharif, pou 21 an, pou ena sa level, parski dan 21 an, inn ena boukou sanzman. Inn ena boukou realite ki'nn sanze, mem dan nou pei, mem dan nou fason de panse, mem dan nou fason de viv. Me malgre sa, inn ena sa steadfastness la, sa continuity pou nou kapav kontigne. Allah Ta'ala donn sa istiqamat la abad pou sa group ki sa diaou sa kalite mehfil la. Inshallah, nou fer dwa ki zenerasion an zenerasion sa mehfil la kontigne. Amin. Nou pou esey aport enn explikasion lor enn aspe tre inportan ki petet, par fot de nou anplwa di tan, nou pa gagn lokazion reflekte lor la. Enn. Deziem, par nou ghafla, par nou oubli, par nou neglizans petet, nou pa resi trap li e fer amal lor la kouma bizin. E trwaziem, se petet osi par nou lignorans, nou pa ti konn li dan sa direksion la, akoz sa nou pa resi fer li. Me pe inport ki direksion nou etidie sa aspe la, di moman nou tann li, nou tou nou dir subhanallah, nou tou nou extra kontan kan nou tann li, kan nou tann sa ayat la, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Se enn ayat kot nou bann oulama, miltip, diferan fwa, Zot koz lor la, zot explik nou lor la, zot donn so tradiksion, zot donn so tafsir. E parfwa dan Fatiha, kan pe lir, abitie lir sa ayat mubaraka la, tabarrukan, kom barkat. Me sof sa ayat la, ena enn de bann realite extreman konkre ladan ki nou sipoze reflesi lor la. Nou pou esey explik sa dan sa direksion la, afin ki nou kapav port larefleksion. ألا إن أولياء الله, xabardar, ki bann awliya Allah, لا خوف, zot pena okenn frayer, ولا هم يحزنون. Azordi, mo topik se يحزنون. Ki ete sa? يحزنون, zot pena okenn traka. Taler la, Haji Sahab, kan ti pe explike, ti pe dir isi stres kase, kan nou vinn la, nou feel sa soukoun la, tousa. Sof ki pena okenn traka. Se sifa, se kalite de bann awliya e kiram. يحزنون, nou abitie tann li, خوف عليهم ولا هم يحزنون. يحزنون, se enn verb ki o prezan, e so masdar, se huzn. Maulana la, san dout, sak fwa mo abitie dir, Hazrat, sou so koreksion mem ki nou abitie koze, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn long lavi, e Allah ta'ala toultan gard so dua shamil hal lor nou hal, inshallah. Amin. Ena enn kitab apel Sharhu Jami. Sharhu Jami, se enn kitab mem bann zelev dan Al-Azhar, kan zot ena sa kitab la avek zot, kan zot trape, zot marse koumsa. Pe fer kone mwa, mo enn zelev Sharhu Jami, mwa. Zot pe riye, vedir se enn kitab, enn gro kitab, kan ou get sa kitab la, ou get premie paz la, ou dir pou al aprann sa enn an la. Dan Sharhu Jami, so khoutba. Kan li koumanse, li koumans par enn khoutba. Dan sa khoutba la, ena enn plas, inn ekrir huzn. Inn ekrir lor huzn, vedir traka. Ladan, se sa kitab, ena so kare, ena text la ladan. Me dan so bann rebor, rebor, parfwa ou trouv enn kitab, ou trouv enn tipti, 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 tipti. E kouma ti zafer parey kouma dan Koran la. Dan Koran, pa ekrir, inn ariv roub, inn ariv nisf, inn ariv enn kar, inn ariv lamwatie. Dan lot bann kitab la, dan Koran, ena bann ti bout, ti bout, dan sa lot kitab la, li full. Sa bout ki reste la, pena okenn bout ki blan ladan. Partou inn ekrir. Mintnan, ladan, li donn de definision. E sa de definision la, li extra inportan. Li dir, huzn, traka, li diviz an de parti. Enn nou apel ta'assuf, enn nou apel talahuf. Mo pa tro rant dan technical words, li enpe boring sa, parski pa bizin aprann mem sa konsep, sof ki sa mesaz la ladan ki mo anvi explike. Pa bizin per mo la, ta'assuf, talahuf, gro gro mo, tousala, nou pa gagn traka. Li donn nou de definision, li dir nou traka, li diviz an de parti. Ena de fason ki enn dimoun gagn traka. Premie, li dir nou, ارتكاب الشيء لا بد من تركه، لازم تركه. Li dir nou koumsa, premie traka enn dimoun kan gagne, kan ارتكاب الشيء, kan li fer enn kiksoz li pa sipoze fer. Kan li fer enn travay ki li pa sipoze fer, li gagn traka. E deziem traka ki ete? Deziem traka, li dir nou, nou pa tro rant dan teknik, deziem definision la ki ete, enn kiksoz ki li pa sipoze fer, li'nn al fer. Li pa sipoze fer enn kiksoz, li'nn al fer li. E enn lot ki ete, enn kiksoz ki li ti bizin fer, li pa'nn fer. Kan nou dir awliya kiram, nou sa kontan kan nou dir sa ayat la, ki bann la pena okenn traka. Kifer zot pena okenn traka? Parski bann kiksoz ki zot ti sipoze fer, zot fini fer. Bann kiksoz ki zot ti sipoze fer, zot fini fer li, ki traka zot gagne? E bann kiksoz ki zot pa ti bizin fer, zot pa'nn fer li, alor ki traka zot gagne? Kan nou koz hal de enn mu'min mintnan, kan nou koz mu'min so hal, ashik, awliya so hal, bann selwi ki konpran awliya, nou kontan bann Allah so wali, tousa, nou asiz dan bann awliya zot urs, Bann la pena okenn traka akoz sa de kriter la. Dakor? Zot pena traka akoz seki ti bizin fer, zot inn fer, seki pa ti bizin fer, zot inn kite. Zot pena okenn traka. Akoz sa, sa ariv kan ti arive enn fwa pou fer qatl enn Allah so wali. Dernie ler, ariv so dernie ler, bann la pe fer li qatl la. Kan inn fer li qatl, zot trouve ena boukou disan pe ale. Boukou disan. Kan ena boukou disan pe ale, kan bann la get sa, bann la dir, "Nou apel enn dokter, get enn kout, zame nou touy enn dimoun. Zame nou fer qatl enn dimoun, ki kan nou touy li, kan inn sot so likou, ena otan disan inn koule, me sa la ki'nn arive la?" Kan inn apel dokter pou gete, kone rezilta ki ti ete? Li dir kifer boukou disan inn koule, akoz sa ler ki sa personn la so rouh pe sorti, sa ler la li pa ti ena okenn traka. Traka ki li fer, scientifically proven, kan enn personn ena lafreyer e traka dan li, li per, apre li ena traka dan li, kan so bann disan koumans congeal, bann disan la koumans sek. Alor, evidaman, kan ou pe al touy enn dimoun, sa dimoun la pe per, kan koup so likou, sa kantite disan la pa koule, kifer? Parski li deza dan traka. Li deza pe per. Li dir sa napa ena okenn traka, okenn freyer li. Akoz? An? Pe al fer li qatl, li pena okenn traka, okenn freyer. Kone kifer? Parski Allah Taala dir, "إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا." Bann selwi ki dir mo Rab se Allah, ثم استقاموا, istiqama, steadfastness, continuité des choses. Ok? ثم استقاموا, bann selwi ki dir mo Rab se Allah, apre zot tini lor sa mo la, wi, mo Rab se Allah. Pa dan enn sitiasion mo Rab Allah, lot sitiasion li pe get lot kiksoz, non, non, mo Rab se Allah. قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Ou kone ki arive pou sa bann personn la? Rouh pa ankor sorti la. Rouh pa pou ankor sorti. تتنزل عليهم الملائكة. Rouh pa ankor sorti la. Kot tou dimoun, farishta vini, kan so rouh ena pou sorti, vini non. Malakal Mawt ki vini. Malakal Mawt vini, ki vinn fer, vinn tir rouh. Me pou bann dimoun ki لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, pou sa bann kategori personn la, pa ke Malakal Mawt ki vini. Avan Malakal Mawt vini, ena bann farishta vini. Dan tafsir Jalalain ekrir, تتنزل عليهم الملائكة عند وقت الموت. Farishta kan desann, عند وقت الموت, ler mor. Ki bann la vinn fer? Zot dir sa bann la la, ألا تخافوا. Pa gagn per. ولا تحزنوا, pa gagn okenn traka. Rouh pa ankor sorti la. Rouh pa ankor sorti. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Rouh pa ankor sorti la, pou zot. Rouh pa ankor sorti, li dir bann la pena okenn khawf, lafreyer pou seki pe vini, pena okenn traka pou seki to'nn kite. لا خوف عليهم. Pena okenn khawf, pena okenn traka, pena okenn freyer. E isi mem, rouh pa ankor sorti la. وأبشروا بالجنة. Akoz sa, فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Ki dir nou la? Rouh pa ankor sorti, to enn jannati twa. Me kan enn jannati, ki traka, ki freyer pou gagne? La, li dir pa zis sa. Zot hal ki ete, نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Mo pa ti zot kamarad dan dunya, dan axirat si mo pou zot kamarad laba. Sa kalite bashara la pe vini, sa kalite bon nouvel la pe vini, sa personn la pou gagn per kan rouh pe sorti. Me ki kiksoz ki determinn sa lafin la, se lapreparasion total. Se pa bann part-time Muslim ki ariv lor sa nivo la. Se bann ادخلوا في السلم كافة. Selwi ki kan inn rant dan din la, inn rant dan din la konpletman. La nou pe koz awliya so hal la. Nou pe koz Khwaja Sahab so hal la. Li so hal ki ti ete, Seki ti ena pou fer, linn fini fer. Seki ti ena pou kite, linn fini kite. Se sa aspe la ki zordi inn amenn nou lor sa level la zordi ki nou pe selebre so ours. Me le mesaz inportan se kwa? Se ki li, linn kite. Nou, nou pe pran. Seki li, linn pran, nou, nou kite. Se sa ladiferans. Ala ankor la. Pena lagran konpreansion de soz, la, li dir, pena non. E, mouselman so hal pa fasil, bizin get enn kout ki ka. Pena non, pou gete la. Seki bann la inn kite, eski ou pe kite? Ou hal koumsa, kan ou al lor Khwaja Sahab so darbar, mo la ti laba, lot fwa la, kan mo ti dir sa, kan ou al lor Khwaja Sahab so darbar, premie zafer, e, Khwaja, mo biznes pa pe marse. Khwaja, konbien biznes inn fer? Ou premie dwa ki fer, e, Khwaja, parey kouma Allah ti fer hifazat to iman, ti donn twa tawfik pou pans pou sa din la, donn mwa sa tawfik la. Ki fer sa pa premie dwa? Seki bann la inn kite, Allah inn donn zot darja pou sa. Mintnan, ou al dan so barga laba, ou pey enn pasaz, ou ale, pa dir li sa. Premie dwa, e, Khwaja, fer iltija dan Rab so barga ki Allah Taala fer hifazat mo bann zanfan zot iman. Allah Taala fer hifazat sa bann zenn la zot parkour. Sa pena. Ki fer? Parski nou tou dan sa lepok la, nou ena sa egoistic approach. E la, kan mo garson la pase, pou li pa grav. So garson sa. Si li si sot premie, mo garson pa sot premie mwa. Non, sakenn pe get pou li. Vedir, the concept of la yahzanoun, nou dir subhanallah kan nou tann sa ayat la. Me so aplikasion dan nou lavi, zero. Seki sipoze kite, sa nou pe fer. Seki ti pe sipoze kite la, sa nou pe fer. Khwaja Sahab ti pe fer rahm lor dimoun, nou, nou pe fer zoulm lor dimoun. Khwaja Sahab rahmatullahi taala alayh ti pe invit dimoun ver din. Nou, nou pe fer nou vinn enn tel hal, kan dimoun la dir, sa pou al aksepte la, nou ale. Dan nou, nou pe pous dimoun pou vinn aksepte nou din. Khwaja Sahab avek so enn ti mousalla, enn ti Koran, san latant, san nanye, dan so ti djonplis, konbien milion dimoun inn aksepte din la? Nou, koman se fait-il avek tou sa resours la, avek tou sa fasilite la, avek tou sa easiness ki nou ena, tou kiksoz pe vinn fasil, at ease. Me malgre sa, pena okenn result, why? Ki fer? Parski seki sipoze nou bizin fer, sa nou pa pe fer. Seki nou sipoze kite, sa nou pa pe kite. Lerla nou pe dir, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Lerla nou pe lir ayat la, e Allah, bann awliya pena, ki fer pa ti ena okenn traka. A sak moman pou traka ou rod taviz. A sak moman pou traka, e, ki mo konn dimoun inn travay mwa sa. Sak fwa dimoun pe travay ou mem, ou ki travay ou pe fer? Zordi mouselman dir, non, bann travay mwa, ha. Non, li pa marse. Namaz li pa fer, fer bizin, pa pe gagn barakat ditou, pa pe gagn. Ki fer pa pe gagn? Pa pe gagn, do. Bann blok mwa. Zot trouv mwa pe travay tro boukou. Zis 5 minit reste. Pa posib pou dan enn bann antie lemond. Akoz sa ou trouve kouma bann la pe overshadow nou, pe overcome nou, pe ale. Zot tou dimoun pe koz 21st century competencies. Mouselman dan so lintelizans pe pli bese ankor. Ki ou pe fer pou sa premierman? Ayo, dan mo lakaz, ou kone pa pe gagn barakat ditou. Huzur sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-baytu alladhi la yuqra fihi al-Qur'an, kal-baytil kharib." Huzur dir, enn lakaz kot pena tilawatul Qur'an ladan, li parey kouma enn lamezon ante, met sis kom ou. Apre ou dir pa pe gagn barakat, met abazour tou. Tilawat Qur'an pena ladan, li enn lakaz ante. Huzur sallallahu alayhi wa sallam so parol sa. Kan nou koz din al-Islam, se pa pirman nou bizin santi nou akize de sa. Si ena kelke soz ki mo dir mo pa trouv ladan, mo bizin santi mwa onte pou mwa. Nou dan enn lot lepok la, nou pa sipoze vey nou kouma zordi zour, kouma Imam Sahab koz, e, bizin pa zwe lekours, hein? Alala, dan masjid, sakenn pou so kamarad ki zwe lekours la. Zot tande? Wi, ou pa meyer ki li parski ou fer riba tou. Dan sime, pena enn pli gran ki so kamarad la. Sakenn pe fer enn kalite. Lot la pe zwe lekours. Sa la pe fer riba. Lot la pe zwe loto. Sa la so travay, tourn namima. Enn li vinn masjid, li fer takabbour. Sakenn dan so fason pe pieze kelkepar. Akoz sa Koran Majid, Furqan Hamid, kan li dir nou, li dir nou pa sorti al koriz lemond an antie. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم. Koumans par swa-mem. Koumans par ou. Get enn kout ki mankman ou ena. Ou resi koriz ou. وأهليكم. Get enn kout dan ou fami ki pe manke. De nos jours, seki pre avek nou, nou pa pe resi gete. Lwin, lwin, nou pe trouve. Normal pou ena enn retro de sa, pou ena enn replika ki tou retourn ver ou. Kan nou koz awliya kiram so zindagi, sa bann ours la. Kan bann awliya kiram, zot inplimant sa dan nou zindagi. Se kan nou pou vinn dan sa mehfil la, nou kapav aprann bann la zot konsep de zot lavi. Afin ki kan nou resi inplimant sa bann konsep la dan nou lavi, nou pou resi rapros nou kelkepar avek zot. Kan nou get trwaziem sahab so zindagi, mintnan kan nou koz sa hal la, se ke enn kestion de priorite. Mousalman de nos jours, petet kelkepar nou bliye nou priorite, akoz sa nou koumsa. Parski di moman nou priorite pa stab, ou pa pou kapav fer segonder. Eski ou kone Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kan li ti ena pou fer wafat, li ekrir Hazrat Umar radiyallahu anhu enn let. Li dir li boukou kiksoz ladan. Parmi bann kiksoz ki li dir li, li dir, "إن الله عز وجل لا يقبل أي نافلة إلا," li dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou aksepte okenn personn zot farz, okenn personn zot nawafil, tan ki so bann farz pa azour. Tan ki so bann farz pa azour. So bann namaz ki farz pa azour. Mintnan, mo ti anvi relie sa kontex de sa mehfil la osi avek Shab-e Barat ki'nn pase. Kan nou koz avek Shab-e Barat, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn konsep ki very clear. Si de nos jours, si de nos jours, avek bann swalat ki farz, ti pou gagn bann kiksoz ki konsern dounia, nou ti pou trouv nou masjid plin. Eski li fos? Non. Zot tou dakor, lanwit de Shab-e Barat, apre Swalatul Maghrib, mem bann regilie mousalli gagn plas pa deryer. Zot ena sis nafil la pou fer. Mem regilie mousalli, parfwa pa gagn plas pa deryer, parski masjid plin. E seki bon ladan, nou bizin dir li, masjid bizin plin. Atansion, zot pa dir, "Oh, imam la ti pe koz koumsa." Sunnat Jamaat sa? Non, Sunnat Jamaat, mwa. Ah, mwa, Sunnat Jamaat sa, ti pe koz sa. Non, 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 mo pe dir sa la. Sof ki ou deza resi port enn refleksion. E pou sa sis nafil la, ena enn bizin gagn kriye lakaz ou pou vini la. To pa kone zordi ena sa sis nafil la, ou fer dan masjid, to pa pou ale. Laont, to ena enn tigit, tou dimoun pou dan masjid zordi, to dan to lakaz. Sa la ena. Fin di kont, zot vini. Ki nou vinn fer? Nou vinn demann Allah, e sa aspe la extraordiner, ou kone, sak lanwit ki ena, dan trwaziem tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala, so rahma spesial, fer tajalli lor premie asman, dan trwaziem tier lanwit, akoz sa bann ahl tahajjud, zot benefisie sa ronak la. Ki arive, kan Allah Ta'ala fer sa tajalli la, Allah subhanahu wa ta'ala, so rahma, fer sa tajalli la, alor bann dua kaboul. Allah Ta'ala dir, "هل من مستغفر؟" Ena dimoun pou demann mwa istighfar, "حتى أغفر له." Ki mo kapav fer li maaf, eski kikenn pe demann trwaziem tier lanwit? Shab-e Barat, so hal ki ete, pa dan trwaziem tier lanwit ki sa rahmat la desann. Se kouma soley kouse ler Maghrib la, rahmat la fini desann. Allah Ta'ala demann so bann banda, "Eski ena kikenn pe demann mwa maaf, mo fer li maaf? Eski kikenn pe demann mwa rizk, mo donn li rizk? Eski ena kikenn pe demann mwa pana, mo donn li pana?" Lerla, nou osi, nou pa sa kantite pa bon la. Nou dir, "Be Allah pe vini, pe demann nou," nou dir, "Allah, atann, taler nou vini." Non. Akoz sa, kouma Swalatul Maghrib termine, nou dir pou li, "Allahu Akbar." Ki nou demande? Nek nou get konsep nou jamaat. Nou demann, "Ey Allah, طول العمر بالخير." Allah, enn long lavi avek tou bon kiksoz ki ena ladan. Allahu Akbar, nou ale. Ki soura pou lir? Premie Yasin, deziem Tabarakallazi. Long lavi sa. Pa kapav zis Inna a'tayna, Qul huwallahu ahad, nou ale. Non, inpe konsantrasion. E imam, si kan pe donn instriksion par devan, li sipoze pa fer erer. Kan li pe dir bann niyat. Parski pou sa namaz la, zot tou konn niyat. Parski mem pe fer an kreol. Ebe, imam pe dir enn lot niyat, pa pou long lavi sa la. E imam, donn enn bon niyat pou konsern nou lavi sa. Vedir, nou ale, masjid inn ranpli pou nou demann Allah subhanahu wa ta'ala enn long lavi bil khair. Deziem de rakat, pa zis long lavi bil khair, avek so dua Nisfi Shaban, avek so Yasin Sharif, apre demann dua. Deziem de, eh Allah, rizk. Donn mwa wus'at rizk. Donn mwa abondans de nouritir. De rakat, masjid plin. Eh Allah, daf'il bala. Eh Allah, sap mwa avek tou kalamite ki ena, tou problem ki ena. Eh Allah, sap mwa avek sa. De rakat ankor. E pou fer sa sis rakat la, boukou plas inn bizin bouz namaz Esha so ler tou. Pa pou resi vini sinon. E evidaman, bizin bouz li pou personn pa rat jamaat. Sof ki mo pe fer ou konn linportans de sa sis nafil la la. Inn bizin fer provizion pou nou fer li. Masjid plin, wi ou non? Sa trwa kiksoz la ki ete sa? Long lavi, rizk, avek sa kont bann kalamite. Se dounia. Ki ete sa? Dounia. Zot gete kan pe gagn dounia dan masjid. Nou masjid so hal ki ete? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-salatu miftahul jannah." De lot kote, namaz se lakle de jannat. E zot gete kan pe partaz lakle jannat, komie dimoun pe gagne? Kan pe partaz dounia, we are all eager. Nou tou nou la, ready for it. Si fale gagn bate, si fale gagn maltrete, si fale gagn pouse, me nou bizin laba. Me kan pe koz axira, kan pe koz lakle jannat, kan pe koz lakle jannat avek ou, zot tou konn masjid so hal ki ete. Nou kone masjid so hal ki ete. Mintnan, a la limier de enn ayat karima, mo pou desifre sa bout la. Se enn de bann rezon de sa ummat la so downfall. Se the shifting of priorities. Islam, zame inn vini, inn dir ou pran enn tasbih, asiz lor montagn, kont konte. Islam dir ou salatul Jum'a, extra inportan, fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Fann ou lor later, al rod ou rizk halal, Islam sa. Islam se pa lextremis ki dir ou non, ou bizin zis koumsa pe tign lakord la, dir non. Sa ummat la se ummatan wasata, the moderate ummah. Mousa alayhi salam, so ummat ti dan enn extrem extraordiner, kot pa ti fasil pou swiv. Isa alayhi salam, so ummat ti dan enn lese-ale extraordiner ki boukou dimoun ti pe sape. Allah Taala inn fer sa ummat la vinn ummatan wasata, the moderate. Ni ena sa gro extremism laba la, ni ena sa lese-ale par la la. Ki dir nou, "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira." Shahid, mubashir, pou donn zot bon nouvel pou jannat, wa nadhira, e si zot pa obeir kouma bizin, mo pe prevenir zot kont jahannam. Wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Mintnan, kan nou get sa faset de Lislam la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Man kana yuridu harthal akhirah." Se sa mo mesaz par rapor a kot mo'nn koumanse laba. "Man kana yuridu harthal akhirah." Selwi ki vinn dan sa dounia la pou plante pou axirat, nazid lahu fi harthihi. Mo pou donn barakat ladan. Parski ena enn kiksoz tre, tre inportan. Mo pa pe koz dan enn fason kot mo pe dir dounia enn kote, axirat enn kote la, non. Non, pa sa. Parski Allah Taala dir nou, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana." Allah inn montre nou demann dua koumsa. Ki, eh Allah, donn mwa dan dounia seki bon, e donn mwa dan axirat seki bon. Dan dwa la koumsa, alor nou pa kapav dir dounia, non, non, dounia, non. Non, nou pa extrem, nou. Allah Taala dir, "من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه." Selwi ki rod axirat avek mwa, mo pou donn barakat ladan. Mo pou donn ogmantasion ladan. Zot rod bonis. Zot rod ogmantasion. Selwi ki rod axirat ar mwa, mo donn barakat ladan. "ومن كان يريد حرث الدنيا." Allah Taala koz dounia avek ou mintnan. Selwi ki rod dounia avek mwa, sa lemond la. Parey kouma ou demann long lavi, ou demann rizk, ou demann tousala. "ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها." Selwi ki demann mwa dounia, Allah Taala Meherban, Rahman, Rahim, li. Selwi ki demann mwa dounia, نؤته منها, mo pou donn li mwa, kifer mo pou donn li? Get sa paralel la, la, vous autres. نؤته منها. Me mo pou donn li dounia la, mwa, selwi ki vinn rod dounia, mwa. Selman, وما له في الآخرة من نصيب. Selwi ki vinn rod dounia, mwa, isi, zour Qiyama, pa vinn rod nanye la. Selwi ki rod dounia, mo pou donn li so dounia, me zour Qiyama pa vinn rod nanye. Me selwi ki vinn rod axirat ar mwa isi, otan barakat mo pou donn li ki dounia la osi mo pou donn li, axirat la osi mo pou donn li. Vous autres, dealing la dan zot lame. Se kelkepar ena enn mankman dan fason ki nou pe pran li. Nou pe vinn demann Allah long zindagi, nou bizin demande. Parski Allah Taala pa kontan bann selwi ki pa demande. Nou bizin demande, me demande at what cost, extra inportan. Ou pe demann dounia pou pa gagn nanye laba? Kifer ou pa vinn demann laba ki Allah Taala donn ou dounia la? Ou anvi mo donn ou mo letan, mo pa, deza termine, mo ti ena 30 minit. Mo koz enn 2 minit ankor pou mo termine, zis pou donn enn de lexanp konkre. Se exakteman parey. Si nou ena pou konpran sa kestion la. Nou pa pe separ dounia avek axirat, vous autres. Si enn personn li viv so axirat dan sa dounia la, Allah Taala dan Koran dir, "حياة طيبة", sa personn la, mo donn li enn zindagi extraordiner. Akoz sa ou trouve Khwaja Gharib Nawaz radiyallahu anhu, li ti extra avek soukoun, itminan, san traka, dan so ti lakaz lapay. E lerwa Prithviraj dan so mahal laba, ti dan traka toultan li. Pa zis Khwaja Sahab avek lerwa sa. Zordi si ankor ena sa. Ou trouv enn fakir, avek so ti lapey ki ena, li an soukoun li. Ena so din la, so dounia la, enn ti travay, enn ti sabar. So zindagi pe roule li. Ena dimoun lao net. Ayo, pa fasil. Fer dwa lor mwa. Soufle lor mo latet. Pa pe kapav. Ankor ena li. Se ki enn prozeksion depi laba sa. Nou pa pe dir dounia apar, axirat apar. Se fason ki nou bizin pran sa dounia la. Hazrat Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "احرث في الدنيا، احرث في الدنيا كأنك تعيش أبد." Res dan sa dounia la, kiltive dan sa dounia la, parey kouma ou pou viv pou toultan. "واحرث للآخرة كأنك تموت غدا." E travay pou axirat koumsi demin ou roh pe sorti. Get sa merging la, li vre, li extrem. Me si zame enn momin inn resi merge sa de la, travay pou sa dounia la parey kouma toultan li pou viv, travay pou axirat la koumsi demin so roh pou sorti. Lerla li kapav ena larzan, me li pou depans li dan Allah so semin. Lerla li pou ena kouraz, me selman li pa pou fer zoulm lor personn. Lerla Allah Taala pou donn li enn zindagi extraordiner, me selman li pa pou debilite personn, li pa pou fer personn santi li bas. Seki nou konpran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou sa realite la, li absoliman parey kouma kifer nou bizin kiltiv nou axirat, li exakteman parey kouma nou pe deal dan nou schooling system. Nou zanfan so lekol. Enn, papa la pe travay gramatin tanto pou fer zanfan la aprann. Wi, eski ou deza realize at what cost? A ki kou? Komie ler namaz pe ale? Komie ibadat pa pe resi fer? Komie fwa pe bizin dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala? Exakteman parey kan zanfan la pe aprann. Parfwa zanfan la ena devwar, wi. Non, non, zordi to kapav namaz Esha, zordi to ena devwar. Sa Esha, 5, 10 minit ena pou fer la. Komie bet ki pou vini zanfan la, si li al fer namaz la? Komie bet ki pou vini, pou fini fer? Zanfan la pou fini fer so lexame, li sot premie dan klas, li sot segon. Li meyer li sot segon dan so klas, li fer so namaz, ki li sot premie dan so klas, li pa fer namaz ditou. Ki fer? Demin li kapav sot lorea, sertifika la pe glase, pe retourn lakaz. Ok? Tap enn aksidan lor sime, roun sorti. Papa la ki pou fer papie la. Avek papie dore la, la. Ki pou fer avek sa? Pran li, kadre li, se tou. Kone mo zanfan lorea, wi, for dunya. What for akhira? Seki inn ale la, la, ki linn pran inn ale? At what cost? Ki linn bizin sakrifie pou gagn sa? Mousalman bizin reflesi, eski seki inn sakrifie la, li vo lekou? Ou zame. Akoz sa, mo ti koumans mo kozri par dir ki Khwaja Gharib Nawaz, li parmi bann la yahzanoun. Parmi, li pa ti ena okenn regre, okenn traka, okenn krav ki fer, parski seki ti ena pou fer, linn fer samem. Seki so Rab inn ordonn li pou fer, samem linn fer. Seki so Rab inn anpes li fer, samem linn kite. Me kan seki ti bizin fer, linn fer, kan seki ti bizin kite, linn kite. Alor ki xaaf li pou ena, ki huzn li pou ena? Mo mesaz, se sa pou zordi. Ki, kan nou pe koz 21st century, ena boukou obstak, ena boukou sousi, ena boukou entertainment, ena boukou problem, ena boukou distraksion, me ou dinn avan. Ou dinn avan, gete kouma, me ou dinn avan. Ou pa enn part-time mousalman, ou pa enn mousalman lor kart idantite, ou pa enn mousalman lor paspor, ou enn mousalman an reel. Ou reprezant kominote mousalman, ninport kot sa ou pe poz ou lipie. Ki ou enn zenn, ki ou enn vie, get enn kout ki ou pe fer. E ki ou pe fer depann lor ou, pa depann lor personn. E sakenn dan so plas, li kone ki li bizin fer. Alor responsabilite la lor ou. Kan responsabilite la lor ou, pa get ou prosin kisannla kouma pe fer. Gete mwa. Komie mankman ena dan mwa? Mo koumans par mwa, mo get mo fami. Se samem ki arive. Ki bann personn inn gagn sikse dan sa dunya la. Ki fer? Parski zot viv dan dunya pou sa axirat la. Allah Taala dan package axirat la, inn donn zot dunya la. Ki fer ou pe koup tou laba, kan rouh inn sorti, nanye ou pa pou gagne laba. Plito rod laba la, Allah pou donn ou isi la. Personn pa vinn mizer kan fer namaz. Personn pa vinn mizer kan donn zakat. Personn pa mor fin kan gard roza. E sirtou, Bhai Ali, bann la ti dir parol pou li taler la, la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, vwayaze ou pou vinn ris. Kone pasaz konbien? Ou bizin peye. Ou pa pou vinn mizer avek sa, bhai. Ou pa pou vinn mizer. Parski ki fer? Barkat sa. Islam so lalwa mem lot kalite li. Ma anfaqta, seki ou'nn depanse, fahuwa laka, pou ou sa. Wa ma abqayta, seki ou'nn ramase, ou'nn garde, falaysa lak, pa pou ou sa. Se sa mesaz de Lislam, zot. Tou kiksoz ki ou kapav pe trouv zoli, pe trouv aparan, tousala, se sa, pa sa Lislam. Artifisiel sa. Lislam, se enn kiksoz ki extraordiner ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anbelir li hayatan tayyiba. Bann awliya inn viv ladan. Nou fer dwa ki par barkat sa bann program la, kot nou vinn exprim nou lamour, si Allah Taala donn nou 1 poursan, 2 poursan de sa kalite realite la, inshallah, Allah Taala pou akord nou lagidans, Allah Taala donn nou istiqama. Amin. Nou pa pe viv dan lepok karamat la, vous autres. Atansion, panse pou trouv enn karamat dan bor sime pou koumans krwar. Non, non. Istiqama. Steadfastness. Kan nou dir nou Rab se Allah, wi, nou Rab se Allah. Dan lakaz, nou Rab se Allah, lor sime, nou Rab se Allah. Istiqama, steadfastness. Atansion, panse nou fer karamat devan ou pou anvoy dan ler pou fer ou krwar. Non, non, non. Istiqama. Nou pe viv sa lepok la. Nou pe viv dan lalozik de soz. Nou pe viv dan bann kiksoz ki klervwayan devan nou. Alor nou bizin trust sa. Allah Taala gid nou tou lor sirat al-mustaqim. Wa ma alayna illa al-balagh. Salam alaikum. Subhanallah. Sa se Lislam. Sa nou dinn sa. Kouma Imam Sahab inn montre nou, sa ki nou verite enn mousalman. Alor nou tou prezan la, alhamdulillah, Allah so faver. Alimi Nourani Kadiri Mehfil pe selebre 21em Urs Khwaja Gharib Nawaz. Ki Allah donn tawfik pandan tou sa lane la, nou'nn esey fer sa kalite mehfil la. Alor, mo bann frer, mo bann ser, zordi, Kadiri Nourani Alimi Mehfil, ki ete sa? A sak fwa nou vinn la, nou donn nou prezans, eski nou esey konprann Alimi Nourani Kadiri Mehfil ki ete? Alimi Nourani Kadiri Mehfil, li enn mehfil, li enn plas kot nou tou ki prezan la, mem ki pa prezan, li ouver pou zot vini enn fwa par semenn, ti enn ti letan pou rapel sa Rab ki'nn anvway nou lor sa later la pou fer so zikr. Sa ki nou trouve devan nou, sa bann frer la inn lir, se sa Alimi Nourani Kadiri Mehfil. Dan Alimi Nourani Kadiri Mehfil, nou donn tou enn dimoun, tou enn bann frer, zot lokazion pou esey sanz zot fason de viv. Kan mo dir esey sanz fason de viv, mo pa dir kit briani, manz bouyon oubien dal. Mo dir sanz nou fason de viv pou nou vinn enn bon insan. Pa mousalman. San insan, enn dimoun pa vinn mousalman. Allah inn anvway insan lor sa dunya la. Kan insan la, li enn meyer kreatir, li'nn amenn iman lor Allah ek so Rasoul, lerla li vinn mousalman. Allahu Akbar. Si nou pa vinn enn insan, zame nou pa pou vinn enn mousalman. Zame. Parey kouma Imam Sahab fek dir, fer namaz, fer haj, tank nou pa konplet nou farz kouma enn insan, tousala pa aksepte devan nou Rab. Kifer nou swazir sa nom Alimi Nourani Kadiri Mehfil? Anou ouver sa Kalam Pak, nou pe lir sa premie soura. Ey Allah, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah, gid mwa dan sa bon semin. Dan sa semin ki to'nn trase, ki sa bann banda, bandi inn marse la, to'nn rekonpans zot bien kouma Khwaja Gharib Nawaz, kouma Bagdad so aka, Ghaus Azam radiyallahu taala anhu, kouma Makhdoom Ashraf Jahangir Simnani ki nou tou kone. Me selman malsans, mo bann frer, mo bann ser, nou pa ti dan sa lepok la pou zwenn zot. Zot mohabat dan nou leker. Pou kontigne sa mohabat la, nou tou dir nou granparan sort dan Lenn inn vini. Nou dada, pardada sorti dan Lenn ti vini. Zot koz Gujarati, zot koz Urdu, zot koz Hindi. Kouma plizier fwa bann dimoun dir, Maulana nek koz Urdu, nou pa konpran mem nou. Nou dada, nou bann pardada ti konpran angle, franse, zot ti vini isi. Nou pa'nn trouv Khwaja Sahab, nou pa'nn trouv Ghaus Azam, nou pa'nn trouv Makhdoom Ashraf Jahangir Simnani. Kisannla nou'nn trouve? Nou'nn trouv nou dada, nou pardada, selwi ki'nn trouv Hazrat Abdul Alim Siddiqui rahmatullah alayh. Zot ena sa mohabat la dan zot. Akoz sa nou'nn met sa Alimi. Ey Allah, mo pa'nn trouv Hazrat Maulana Abdul Alim, mwa. Mwa, aster la mo'nn vini, zenerasion avan mwa ti trouve. Mo papa ti trouve, mo dada ti trouve, mwa ki mo'nn trouve. Lerla, Hazrat dir, kifer ou gagn traka? Mwa, mo enn alim. Mwa, mo enn soufi. Mwa, mo enn wali. Mo avoy mo garson pou ed zot. Mo avoy Nourani, Maulana Shah Ahmad Nourani pou ed zot. Lerla nou met Nourani. Ey, Shah Sahab, zordi ou Shah Shah, ou si ou'nn fini kit nou, ki nou pou fer aster? Li dir, kifer zot gagn traka? Mo papa ti kit mwa, mwa mo kit Shahnaz Noorani parmi zot. Alor, Qadiri Alimi, Noorani Qadiri Mehfil, se so maksad ki tan posib kapav reyni nou mouselman, pou fer sa iman ki nou dada, nou pardada ti ena la, kontigne marse. Parey kouma nou dada kan inn deside, nou papa inn deside, inn trap nou bann zenn, li dir, "E mo bann zanfan, fer atansion, mo ti kit mo fami, mo kit mo lakaz, mo vinn Moris avek enn sel iman lor Allah ek so Rasoul ek bann bouzirgan din, mo pe donn ou sa, trap li for. Trap li for. A sak fwa kan to pou trouv sa nom Alimi la, to pou pans sa Allah so wali ki ti vinn dan sa basti la, dan sa lemond Moris la, li ti propaz din. Anmemtan kan to pou trouv sa nom Noorani la, to pou pans sa wali Allah la, ki'nn pas devan twa dan to zamana." E anmemtan, kan to pou pran sa nom Alimi Noorani la, to pou pans mwa, enn vie papa ki'nn swagn twa, to pou dir, "E Allah, pardonn mo mama, mo papa. E Allah, pardonn mo bann fami ki'nn trap mo lame, ki'nn montre mwa ki apel din, ki'nn montre mwa kouma mars dan sa semin la. Azordi mo pa kapav bliye zot. ربنا اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات." Alor, Qadiri Mehfil inn la pou donn tou enn sakenn pou sanz zot fason de viv. E alhamdulillah, nou fier bann selwi ki vinn dan sa mehfil la, ki zot vreman inn trouv barakat e vreman inn trouv sanzman. Kouma nou frer Resad Benraz ki ti la dan komansman, ki zordi li ena dan leskalie enn lot landrwa, li pe touzour propaz din. Nou frer Resad Ramat ki ti la parmi nou dan komansman, zordi li an Kanada, li pe kontigne propaz din. Selman, mo bann frer, le sagrin zordi, boukou sagrin. Nou bann paran inn ale, nou bann gran fami inn ale. Sa lane la, Qadiri Mehfil inn perdi sa kantite dimoun ki ti ladan. Kouma nou bhai Imran, enn bhai ti kouri. E anplis, dan sa basti la, kan tou dimoun tande Feroz Ramjohn, kisannla sa? Tou dimoun konn Feroz Ramjohn, sa enn bon dimoun sa. Sa enn bon dimoun sa. Se sa bann premie dimoun ki ti vinn la pou reyni, pou fer sa program la. Zordi, par sa lefor ki Feroz Ramjohn, marhoum, li pa parmi nou dan premie ours. Lane pase li ti la, zordi li pa la. Me sa fer nou sagrin ki zordi li pa la parmi nou. Me selman nou fier. Nou fier ki sa bhai la, li'nn fini so lavi, so zenes dan khidmat din, kisannla ki pa kone. Kouma koumansman, Kari Saheb inn fer enn tilawat lor valer mama, papa. E pa bliye mama, papa, demann dwa pou zot. Zordi sa mama la, ki mwa, ki parmi ou, ki nou ena zanfan, ki nou dir, "E Allah, donn mwa enn bon zanfan. E Allah, donn mwa enn bon zanfan dan dounia." Ki pou fer? E Allah, donn mwa enn bon zanfan dan dounia pou lir parey kouma sa ti zanfan la inn lir. E Allah, donn mwa enn bon zanfan dan dounia pou fini so lavi parey kouma mo frer marhoum Feroz Ramjohn inn kit sa dounia la, inn ale. Sa mama, papa la zordi fier. Si so zanfan pa parmi li, me selman li fier, so zanfan inn fer enn gran travay kom enn bon mouselman, enn bon zanfan, enn bon papa, enn bon per de lafami. Li'nn okip so bann frer, so bann ser, so fami, zot tou, li'nn kit sa dounia la, inn ale. Tan sa dounia la pou reste, tan Qadiri Noorani Mehfil pou reste, san dout, kan nou pou organiz enn bann program koumsa, sa bann frer ki ti frekante la, sa bann frer ki donn koudme dan sa program la, zot pou gagn isal-e sawab. Ankor kan nou pe koz isal-e sawab, mo kone ler inn depase, mo bann frer. Selman nou leker sitan gro, nou anvi otan dir zot ki pa bliye sa bann frer, sa bann ser mouselman ki kit dounia, inn ale la. Nou kone bann la zot prezans la. Enn lot zafer ankor, souvan defwa nou gagn dawat dan bann mehfil, dimoun la dir, "Ah, sa 11 er midi pou fini sa, taler nou ale la. Ankor boner la." Nou invite dan enn program, enn ous, ale enn ti moman, apre fer nou ale. Me pa bliye, mo bann frer, si ou trouv enn mehfil koumsa, inn organize, li demann boukou travay, non, alhamdulillah. Si sa bann bay, sa bann ser, sa bann frer ki donn koudme organiz sa mehfil la, inn donn otan depenn pou fer enn program koumsa, pou nou gagn neki, pou nou fer Allah ek so Rasoul kontan, pou fer bann bouzirgan din kontan. Mwa osi, mo ti asiz dan sa mehfil la. E Allah, get mwa laba, mo pe asize. Pardonn mwa akoz to bann gran personaz, Khawaja Gharib. Allah, mo pa ti donn tas, pa fer nanye. Mo lavwa, mo ti reponn pou enn kasida ki mo frer ti pe lir. Akoz sa ki barkat kan nou gagn dawat pou vinn dan enn mehfil, profite vinn pli boner pou gagn plis neki, pou gagn pli boukou sawab. Allah donn mwa, donn nou tou tawfik pou nou vinn enn bon insan, enn bon mousilman. E sirtou Ramzan Sharif pe vini, enn request ankor, mwa personelman mo dir, ey mousilman, respe zot imam avek zot mawlana ki fer zot fer namaz toulezour. Respe. Parski samem sa bann banda la pe debout devan zot Rab, pe fer zot fer namaz. Donn zot izzat, respe zot, e touzour demann dwa ki Allah protez zot, parski se bann la ki devan, nou, nou pa deryer. Non pa nou, nou devan, ki bann la pe mars deryer nou. Aret koz bann move kiksoz lor bann alime din, lor bann imam, bann servi ki pe servi din. Parski kouma Imam Saheb inn fek dir, nou tou nou gounegar. Mwa osi mo enn gran gounegar, mo devan zot mo enn gran gounegar. Si sannla koz manti, lot la pe kokin, lot la pe fer sa. Nou tou ena enn dan lot nou fer erer. Alor si nou imam arive fer enn erer, li osi li enn insan. Nou bizin ankouraz zot pou pa arive fer enn zafer parey. Parski zot devan nou. Enn sel zafer nou bizin panse. Alor la pou nou kontigne nou mehfil, nou pou ena zikr. Apre zikr, nou pou fer salam ek dwa. Nou pou dir Mawlana Saheb pou fer enn 10 minit, fer enn tipe zikr la. illallah, la ilaha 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 illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Illallah, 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah. Ya Nabi. Nou dibout nou fer salam, pa Rashid Bengal. Apre dua par Maulana. یا نبی، کیجیے کرم ہم سلام کہتے ہیں، نگاہ کرم کے طالب ہیں، ہم بیمار سلام کہتے ہیں۔ جب محمد کا نام آتا ہے، رحمتوں کا پیام آتا ہے۔ لب ہمارے درود پڑھتے ہیں، لب ہمارے درود پڑھتے ہیں، دل ہمارے سلام کہتے ہیں۔ نبی کیجیے کرم ہم پر، بے سہارے سلام کہتے ہیں۔ ایک نگاہ کرم کے طالب ہیں، غم کے مارے سلام کہتے ہیں۔ اے سبز گنبد والے، منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے، دیدار عطا کرنا۔ اے نور خدا کا آنکھوں میں سما جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشیں دل کے، پردے میں رہا کرنا، جب وقت نظر آئے، دیدار عطا کرنا۔ میں قبر اندھیری میں قبر میں جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نظر آئے، دیدار عطا کرنا۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله. الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. ملکا، بادشاہا، ذرہ نوازا، کریما، بادشاہا۔ اے غفور الرحیم، ہم سب نے مل کر جو کچھ بھی پڑھا ہے، پروردگار اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے اللہ، تو قادر مطلق ہے، عالم الغیب والشہادہ ہے، ہماری حاضری کو قبول فرما۔ اے مولا، خداوند قدوس، ہم اچھے ہیں یا برے ہیں، تیرے محبوب کے ہیں، تیرے ولیوں کے چاہنے والے ہیں، ہماری حاضری کو قبول فرما لے۔ اے اللہ، ہم سب کی طرف سے اس کا ثواب نبی کریم، رؤوف الرحیم، گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح مقدس پہ اس کا ثواب نظر فرما۔ اے اللہ، سرور کونین کے وسیلے سے تمام انبیاء و مرسلین علیہم الصلوۃ والتسلیم، تمام صدیقین، شہداء، صالحین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی روحوں کو اس کا ثواب۔ اے اللہ، محبوب کا صدقہ، خصوص بالخصوص سلطان الہند، خواجہ خواجگان، خواجہ معین الدین چشتی، حسن سنجری اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو اس کا ثواب۔ عیال، اولاد، مریدین، معتقدین، سب کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا۔ خاندان قادریہ، خاندان چشتیہ، سہروردیہ، نقشبندیہ، سلسلوں کے اولیاء کرام کی روحوں کو اس کا ثواب۔ اے اللہ، محبوب کے کالی کملی کا صدقہ، محبوب کی آل، اہل بیت کرام، سب کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا۔ بزرگان دین، اولیاء کرام کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا۔ ماریشس کے سرزمین پر جتنے اولیاء کرام، بزرگان دین، مومنین، مومنات ہیں، سب کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا دے۔ اے اللہ، عرس خواجہ کا صدقہ سب کو معاف کر دے، سب کی خطائیں معاف کر دے، سب کے گناہوں کو معاف۔ اے اللہ، میری بھی خطائیں معاف کر۔ اے اللہ، رحمت للعالمین کے صدقے میں جتنے بھائی بہن حاضر ہیں، خواجہ غریب نواز کے وسیلے سے سب کی خطاؤں کو معاف فرما، سب کے گھروں میں رحمتیں، برکتیں نازل فرما۔ ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کا صدقہ مولا، میرے گھر میں، میرے بچوں کے گھر میں بھی اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما۔ بچوں کے جان کی، مال کی، ایمان کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ دشمنوں کی دشمنی سے بچانا، ظالموں کے ظلم سے بچانا۔ سید کونین کے کالی کملی کا صدقہ، انبیاء و مرسلین کا صدقہ، صدیقین، شہداء، صالحین کا وسیلہ، مابین حاضر ہیں، فاطمۃ الزہرا کے چادر مبارک کا صدقہ، انہیں نمازی بنا، قرآن کا پڑھنے والا بنا۔ اے اللہ، اپنے محبوب سرور کونین کے صدقے میں جو شوہر والیاں ہیں، اپنے شوہروں کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ بچوں کے دیکھ بھال کی، نیک بنانے کی توفیق عطا فرما۔ سید کونین کے کالی کملی کا صدقہ، انبیاء و مرسلین کا صدقہ، صدیقین، شہداء، صالحین کا صدقہ، ہم سب کے حاضری کو قبول فرما، دین و دنیا کی نعمتیں عطا فرما۔ تجھے فضل کرتے نہیں لگتا بار، نہ مایوس ہو تجھ سے امیدوار۔ جھکے اٹھے ہو ہاتھ، اٹھے ہو ہاتھ میرے رات دن دعا کے لیے، جھکائے سر ہوں شب و روز کبریا کے لیے۔ الٰہی تیرے کرم کے، تیری عطا کے لیے۔ اے مولا، ہے بار بار میرا معصیت کا زنجیرہ۔ الٰہی کیسے دکھاؤں گا تجھ کو منہ اپنا؟ کریم کر دے کرم اپنے مصطفیٰ کے لیے۔ کریم کر دے کرم اپنے مصطفیٰ کے لیے۔ کریم کر دے کرم اپنے مصطفیٰ کے لیے۔ مولا، عرس خواجہ غریب نواز کا صدقہ، سب کو مل جل کر رہنے کی توفیق دے۔ خداوند قدوس، سید کائنات کا صدقہ، متولی اور ان کے ساتھ جو کمیٹی کے ممبران ہیں، سید کونین کے صدقے میں محبت کے ساتھ مسجد کی خدمت کی توفیق عطا فرما، ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، ان کے دلوں میں آپس میں محبت کی توفیق عطا فرما۔ سید کونین کا صدقہ، مجھ بوڑھے کمزور ناتواں کی دعا کو قبول فرما، دین و دنیا کی نعمتیں عطا فرما۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ اللهم تقبل دعاءنا بحرمة سيد المرسلين۔ مولا، فیروز رمضان کے روح پر سو سو رحمتیں نازل فرما۔ اور اے اللہ، سید کائنات کے صدقے میں ہمارے محلے سے جتنے لوگ چلے گئے ہیں ہمارے سامنے، مولا، ان کی بھی مغفرت فرما۔ جو پہلے چلے گئے ہوں، پروردگار سید کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں بھائی نور کے گھر میں یہ پروگرام غریب نواز کا منایا گیا۔ اے اللہ، ان کے گھر میں رحمتیں نازل فرما، ان کے گھر میں برکتیں نازل فرما۔ اور اے اللہ، انہیں نماز کی محبت دے، مسجد میں جانے والا بنا، قرآن کا تلاوت کرنے والا بنا، ان کے بچوں کو نیک بنا، اپنی رحمتیں، برکتیں نازل فرما۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mehfil remersie zot tou pou zot prezans, pou tou bann frer, bann ser ki'nn donn koudme dan ninport ki fason. Sirtou bann ki'nn vini, zot asiste mehfil, Allah donn zot tou barakat e aksepte nou bann dua e donn nou prosperite dan lavi. Amin. Amin. Summa amin. Nou demann maaf touzour parski mehfil inn tard enn tipe, me touzour nou gagn boukou sawab pou sa. Madina, Madina, Madina.